Kuigi kodune terrass tundus väga mõnus, päike paistis ja rohi oli juba üsna roheline, siis kiskus ikkagi hirmsasti metsa poole. Seekordses osas kõnnime lapsepõlve radadel. Püüame kala, räägime teile taas ühest põnevast seadmest, vaatame, kuidas loodus tärkab ja imestame veidi inimeste üle, kellel avalikus RMK lõkkekohas meeldib oma transistorraadio põhja keerata ja ATV-ga metsa vahel kihutada. Mõnusat vaatamist. Tee viis mind juba reede pärastlõunast RMK Kaberneeme lõkkekohta. Kaberneemes on 4-5 lõkkeplatsi, mis olid minu saabudes kõik tühjad. Mina valisin kõige järveäärsema koha. Minu hea sõber Robert, kes on ka fotograaf, kusjuures ja mõte, lingin tema Instagrami konto siia alla. Aga igastahes Robert on mulle öelnud ikka, et Kaur, et sa võiksid minna vahel loodusesse ka üksinda, nii nagu tema käib. Et sellel üksinda looduses olemisel on täiesti selline omamoodi vibe. Ja oligi selline plaan siis, et kuna mul pere on natuke haiglane ja Rahel on nohu, kusjuures see tegi ta päris õnnetuks, et ta pidi jääma koju. Ja Leen siis jäi temaga ja Mirt on täna vanamaja juures Pärnus. Siis mõtlesin, et tulen siia metsa üksi või ütleme siis koos teiega. Teen ühe mõnusa vlogi postituse ja vaatame, kuidas see üksinda metsas olemine siis oleks. Aga selle peale, kui ma panin enda pildi meie keskkooli aegsete sõprade Facebooki chati, siis minu hea sõber Eero keskkooli ajast nägi seda ja pakkis asjad kokku ning sõidab praegust siia poole enda poja Kristjaniga. Nii et reede vastu laupäeva oleme siis mina ja Eero ja Kristjan ja laupäeval toob Leen järgi ka Mirdi. Nii et siis saab sellist isade, tütarde, poegade metsas viibimist teha. Panen nüüd Arvi telgi kokku ja siis vaatame, mis sellest episoodist siin Kaberneeme RMK lõkkekohas välja tuleb. Loodame, et päike tuleb ka välja. Lubas kuni 18 kraadi sooja. Praegu on mingisugune, ma ei tea, 7. No nii, kallid Arvi TRJ kanali jälgijad. Kui te arvasite, et seekord pääsete ilma review osata, siis te eksisite. Ka seekord on mul kaasas üks tore kast, mille saatis mulle Sõlostov, kes saatis mulle kunagi ka selle lõkke aluse. Ja ma näitan teile kohe, mis siin sees on. Päris palju on minu jälgijatest öelnud, et selle Solostovi miinus on see, et kõik soojus sellest lõkkest läheb otse üles, sellepärast, et tal on topeltkorpus. Aga kavalad Solostovi insenerid on mõelnud ka selle peale. Kavatsen selle kokku panna nüüd ilma õpetust lugemata, sest ma olen mees. Ürgmees, kes joob pokaalist õlut. Ja selleks, et teile näidata, et see UFO-laadne toode ka päriselt töötab, on mul kaasas selline lasertermomeeter. Nii et varsti hakkame sellega tegema erinevaid katseid, aga enne ootame, et see lõke korralikult käima läheks, sest praegu, nagu te näete, see tossuvaba lõkkealus ei ole just kuigi tossuvaba. No nii, tõesti, midagi keerulist siin nüüd küll ei olnud. Kuigi päike tuli praegu väga mõnusalt välja ja võib-olla ei olekski vaja seda lõket siin praegust üleval hoida, siis teen ma selle testimise ikkagi ära. Ma olen siin nüüd istunud umbes 20 minutit ja esimese asjana mõõdan lasertermomeetriga temperatuuri oma põlvedel, siis paigaldan hiitteflektori, ootan jälle umbes 5 minutit ja mõõdan temperatuuri siis. Ja siis peaks olema näha, kui hästi see hiitteflektor seda soojust laiali jaotab. Hetkel on hästi näha, et temperatuur on kusagil 23 kraadi kandis.
mööda on läinud vaevalt 2 minutit ja tegelikult ma peaksin juba lõkkest kaugemale minema, sest temperatuur põlvedel on lausa kuum. Vaatame, mis ta siis näitab. Ja ongi 33 kraadi ja temperatuur tõuseb 35 kraadi, 39 kraadi. Ühesõnaga pean minema nüüd natukene kaugemale lõkkest. Kokkuvõttes võib väga kindla sõnaga öelda, et kui te tahate osta endale Solostoovi lõkkealust ja nautida seda ka talvel või siis, kui on külm, siis ma soovitan väga soojalt osta ka see heat deflector, sellepärast et lõkke ääres istumine tänu sellele muutub oluliselt mõnusamaks. Oluline on mainida ka seda, et kui kasutad sooduskoodi arvidRjet ja video all olevat Solostoovi kodulehe linki, võid soetada tarvikuid ja lõkkealuseid märksa soodsama hinnaga. Esialgu lonksasingi veel mõne sõõmu värskendavat jooki, viskasin järvekeses veidi lanti, mille otsa muidugi midagi ei hakanud ja ootasin, et Eero pojaga jõuaks. Üsna suur oli minu imestus, kui auto, mis saabus, ei olnudki üldse Eero oma. Juhtus hoopis niimoodi, et Eero ei tulnud mitte pojaga, vaid tuli hoopis keskkooliaegse hea sõbra Assoga. Ja lapsed tulevad alles homme, nii et täna õhtul on meil hoopis mõnus, kuidas öelda, vorstipidu, kusjuures Eero magab telgis. Edasine õhtu läks liha sussitades, lanti loopides ja vanu aegu meenutades ja muidugi ka uusi plaane koostades. Landi loopimisega oli muidugi see, et kuigi palju seda teha ei saanud, sest selles järves on juba aastaid elanud luik, keda ilmselt toidetakse ja kohe, kui keegi järve kaldale tuleb, on ka luik platsis. Nojah, kalapüügiga on kõik. Vanade sõpradega on ikka nii, et isegi kui pole neid ammu näinud, siis mingit probleemi jutu teema ülesvõtmisega ei ole. Ja tihti võib juhtuda, et jutt jätkub just sealt, kus kuid tagasi pooleli jäi. Meilgi oli teemasid igast kandist ja magama sai alles varajastel hommikutundidel. Samas, uni looduses on ikka midagi muud kui maja seinte vahel ning kui hommikul pere lõpuks jõudis, siis sai ka neid üsna värske olemisega vastu võtta. Kuigi järve kallas lõi järjest rohkem inimestest kihama, siis päikeselise ilmaga oli seal siiski üsna mõnus istuda ja vaadata, kuidas lapsed teevad tegevusi looduses ja mitte nutiseadmetes. Võtsime ette ka jalutuskäigu mere äärde. Alati, kui seda teed, kas suve või muul aastaajal lastega ette võtan, siis meenuvad mulle päevad, kus ka mina lapsena siin rannas ja metsa vahel kõvasti vennaga ringi traavisin, sest just see rand oligi koht, kus tavaliselt vanaisa, vanaema ja kollase Zaporozhetsiga käisime. Kaberneema on üsna vana asustus. Küla on mainitud kroonikates juba 1375. aastal. Küla on varasemalt olnud üks olulisemaid kalapüügi ja töötlemise keskuseid ja huvitava faktina võib öelda, et just siin hakati umbes aastal 1892 kala suitsutama. Tänapäeval tegeletakse Kaberneemas üsna palju turismiga ja soovitan ka teil siinseid restorane kindlasti külastama tulla. Jahe ilm ei olnud lastele kindlasti takistuseks mudas hüppamisel või liiva kaevamisel. Õnneks keris ka ilmatad kraade juurde, kuid soojamate ilmakraadidega tuli ka midagi muud. Kui eile olime poistega üksi siin Kaberneemes, üle järve üks seltskond oli veel, siis nüüd on läinud siin lahti tõsisem festival. Paistab, et ikkagi ööseks jääda, et on tuldud siia
nautima sooja kevadilma, aga isegi ATV-d on kaasas. Et õhtu ilmselt tuleb ikkagi rahulik. Tõepoolest, õhtu võttiski rahulikuma pöörde. Luiged käisid uudistasid meid ja vaheaegadel uudistasid lapsed või Eero kalapüüki. Ilm oli ideaali lähedane ja kevad pressis mõnuga peale. Kuigi õhtul tuli ka mõni tiba vihma, siis said lõkkeäärsed õudusjutud siiski räägitud ja uni tuli sügav. Aga kui jõed seal mõisas tantsu vihtusid, siis miskipärast oli pidevalt kuulda kapjade klobinat. Õed panid seda veidi imeks, aga lõbu oli laialt ja pidu kestis ning peagi oli saabumas südaöö. Keerutamise tõttu pillas ühel hetkel noore mõdedest maha oma juuksepaela ja seda üles võttes märkas ta, kust klobin pärit on. Pooltel peokülalistel olid jalgade asemel hobusekabjad. Hommik algas krõbedate saiadega, mis said serveeritud otse järve kaldale ja kuigi kõik kalad jäid järve, siis võis lugeda nädalavahetuse siiski täielikult korda läinuks. Mirt, palun. Aitäh, siis aga nende kinkidele siin. Aga mis siis saab vlogi järgmises osas? Uskuge või mitte, aga järgmises osas toimub esimene Arvi TRJ kanali giveaway ja jagame laiali pea 100 euro väärtuses grilltarvikuid. Kui tahad neid võita, siis tellige kindlasti meie kanal. Soovitage seda kõigile oma sõpradele ja juba vara suvel võite olla uhkete barbecue tarvikute värske omanik.